M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero la Mulungu pa 17 Novemba 2024 limene ndi la Mulungu la 33 pa chaka. Ndipo mawu athu oyamba akuchokera mu buku la Daniel mutu 12 kuyambira ndime ya 1 kulekezera ndime ya 3. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi admin Archangel Mastala kuchokera ku St. Teresa of Child Jesus Chisitu Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu athu achiwiri akuchokera mu buku la Aheberi mutu 10 kuyambira ndime ya 11 mpaka na ndime ya 14 kudzawerenganso ndime ya 18. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Mrs. Chimwemwe Banda kuchokera ku mphakati wa Holy Family St. Francis Kanengo Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino walero ukuchokera mu uthenga wa Mariko mutu 13 kuyambira ndime ya 24 kulekezera ndime ya 32. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Enoch Kaliwamba kuchokera ku Our Lady of Fatima Salima Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo mwa Ambuye, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Pa nthawiyo anthu ako adzapulumuka. Mawu a m'buku la Prophet Daniel. Mulungu adalankhulitsa mneneri Daniel kuti pa nthawi imeneyo Mikaeli, mngelo wamkulu amene amalonda anthu akwanu, adzafika. Nthawi imeneyo idzakhala ya mavuto opsa amene sadaonekepo kale lonse. Chilengere cha mtundu woyamba wa anthu uja mpaka nthawi imeneyo. Pa nthawiyo anthu ako adzapulumuka, onse amene mayina awo adalembedwa m'buku. Ambiri mwa amene agona nthaka ya fumbi adzauka. Ena adzapita ku moyo wosatha, ena ku manyazi ndi ku chilango chosatha. Anthu anzeru adzawala kuti ngwee ngati mlengalenga. Ndipo amene adatsogolera anthu ambiri njira ya chilungamo adzawala ngati nyenyezi mpaka muyaya. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a kalata yolembera Aheberi. Wansembe aliyense amakhala chilili kutumikira tsiku ndi tsiku, ndipo amapereka nsembe imodzimodzi mobwerezabwereza. Komabe nsembe zimenezi sizingathe konse kuchotsa machimo. Koma Khristu adapereka nsembe imodzi yokha yochotsera machimo onse. Nsembeyo njokwanira nthawi zonse, ndipo atayipereka adakhala kudzanja lamanja la Mulungu. Kumeneko ali kudikira tsono kuti Mulungu asandutse adani ake kukhala ngati poponderapo mapazi ake. Mwa nsembe imodzi yomweyo wasandutsa angwiro kwamuyaya iwo amene iye ali kuwayeretsa. Pamene Mulungu wakhululukira zonsezi, sipafunikanso nsembe yochotsera uchimo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu.
zakubwera kwa Mwana wa Munthu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga wabwino monga adalembera Marko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. M'masiku amenewo mavutowo atatha, dzuwa lidzada, mwezi udzaleka kuwala, nyenyezi zidzagwa kuchokera ku thambo, ndipo mphamvu za mlengalenga zidzagwedezeka. Pamenepo anthu adzaona Mwana wa Munthu akubwera pa mitambo ali ndi mphamvu zazikulu ndi ulemerero. Tsono iye adzatuma angelo ake kuti akasonkhanitse osankhidwa ake kuchokera kumbali zonse, kuyambira ku malekezero ena a dziko lapansi mpaka ku malekezero ake enanso. Phunzirani kwa mkuyu. Mukamaona kuti nthambi zake zayamba kukala zanthete ndipo masamba akuphuka, mumadziwa kuti chilimwe chayandikira. Momwemonso mukadzaona zija ndanenazi zikuchitika, muzadziwe kuti Mwana wa Munthu ali pafupi, ali pa khomo penipeni. Ndithu ndikunenetsa kuti zonsezi zidzaoneka anthu a m'bado uno asanamwalire onse. Thambo ndi dziko lapansi zidzatha, koma mawu anga sadzatha mphamvu konse. Koma za tsiku lake kapena nthawi yake palibe amene amadziwa. Angelo omwe akumwamba sadziwa, ngakhale ineyo mwanane sindidziwa. Amadziwa ndi Atate okha basi. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Ngati pali maphunziro amene amasowetsa mtendere, ndiye ndi maphunziro za tsiku lomaliza, za zimene zidzachitike kumapeto a moyo uno, amene amatchedwa kunena kuti eschatological teachings. Ziphunzitso zimene zimaona za moyo pambuyo pa moyo uno wa dziko lapansi. Ndizo ziphunzitso zokhudza moyo osatha, ndizo ziphunzitso zokhudza moto olangira, komanso ngakhalenso paradizo. Kotero kuti ngati mmene imaopsera imfa, anthunso za tsiku ngati limeneli zimakhalanso zowaopsa kwambiri. Koma uthenga wabwino wa lero, kodi cholinga chake ndi chani? Kodi uthenga wabwino wa lero cholinga chake ndikufuna kuti tonsefe tizikhala ndi mantha? Uthenga wabwino wa lero cholinga chake ndikufuna kuna kuti tonsefe we should be prepared. Pamene ife takonzekera sitingakhalenso ndi mantha zokhudza tsiku lomaliza. Ambiri mwa ife timachita mantha za tsiku lakufa kwathu, za tsiku lomaliza, chifukwa chonena kuti we don't know kunena kuti kodi ndikathera kuti. Chifukwa chonena kuti zochita zathu ndi zokayikitsa, sitidziwa kunena kuti moyo wangawo zochita zangazi zikandiyenereza kuti ndipeze chipulumutso kapena ayi. Ndi chifukwa tsiku limeneli limakhala lopereka mantha. Lero Ambuye Yesu akubwera ndi kutipatsa chiphunzitso chokhudza kubwera kwa Mwana wa Munthu. Akuti masiku amenewo mavuto atatha, dzuwa lidzada, mwezi udzaleka kuwala, nyenyezi zidzagwedezeka kuchokera ku thambo, ndipo mphamvu za mlengalenga zidzagwedezeka. Tsono chimene chikudabwitsa ndikunena kuti akunena kuti masiku amenewo mavuto atatha, kenaka akuyamba kutchula zinthu zimenenso zikusonyezanso mavutonso. Koma zinthu zimenezi zimene zikusonyeza mavuto akuzinena kuti dzuwa lidzada, umene uli mdima umenewo. Akuti mavuto atatha koma kudzakhala mdima. Mwezi udzaleka kuwala, nyenyezi zidzagwa kuchokera ku thambo, ndipo mphamvu za mlengalenga zidzagwedezeka. Akufuna nene kuti chani? Kodi sikutsutsana? Mavuto atha koma akuti mwezi ukuleka kuwala, nyenyezi zikusiya kuwala, komanso thambo likugwedezeka. Bwanji uthenga wabwino wa lero kutipatsa chilimbikitso chonena kuti ngati mavuto adzathe pakubwera kwa Mwana wa Munthu, bwanji mavuto adzathe ngakhale nyenyezi zasiye kuwala, koma udzikawala ndi moyo wanga, koma udzikawala ndi moyo wanu.
ngakhale dzuwa lidzade koma moyo wanga ndi umene udzikawala kwambiri. Ngakhale nyenyezi zimene zikuyimirira maufumu a dziko lapansi zidzagwe, koma ine ndi amene ndidzakwere ngati mfumu yosankhidwa ndi Mulungu. Kuti mavuto atha, maufumu a dziko lapansi agwa, koma ineyo ufumu wanga umene ndinagawana ndi ufumu wa Ambuye Yesu udzakwererekwerere, udzakulire. Ndiyetu zimene uthenga wabwino wa lero ukutiuza. Kotero kuti la Mulungu la lero ndi la Mulungu limene ife tikuyenera kuti tizizifunsa. Kunena kuti kodi dziko lino lapansi likadzatha, kodi ufumu wa Mulungu udzapitirira kuonekera mwa ine? Kodi pamene dziko lino lapansi lidzatha, kodi pamene mavuto a dziko lino lapansi adzatha, kodi ndidzakhala nawo mu gulu la anthu osankhidwa? Kenaka uthenga wabwino wa lero ukubweranso ndi maphunziro enanso akuya. Akuti pamenepo mpamene tsopano mudzaone Mwana wa Munthu akubwera ku mitambo ali ndi mphamvu zazikulu ndi ulemerero. Our master, our divine master. Kunena kuti pa dziko lapansi tidadzipezera mafumu osiyanasiyana, koma mfumu imene idzabwere kumapeto a moyo uno ndiye Ambuye Yesu. Zimene zizidziwa. Ine ndingatokhala ndi maufumu osiyanasiyana. Ine ndingatokhala ndi zimene ine ndimakonda zosiyanasiyana, koma mapeto pa zonse amene akaonekere ndi Mulungu, amene akaonekere ndi Ambuye Yesu. Kodi Ambuye Yesu akamakaonekera, ine ndidzakhala ndi zothekera zonse kuti ndikumane nawo Ambuye Yesu. He is the only master who will come at the end of this life. Ambuye Yesu ndiye mfumu yokhayo imene idzabwere pa dziko lapansi. Kenaka phunziro lina limene ife tikuphunzira, Ambuye Yesu akutipempha kuti lead the sign of the time. Akuti monga mmene nthambi za mkuyu samba akamaphuka timadziwa kunena kuti chilimwe chayandikira, momwemonso mukadzaona zimene Ambuye Yesu anenazi zikuchitika, ndiye kuti ufumu wa Mulungu uli pafupi kuchitika. Reading the signs of the time. Pali zizindikiro zosiyanasiyana zimene ife m'bado uno mwina timazipanga neglect. Sitizirabadirako matenda ineniwa. Matenda akamabwerabwera tizidziwa kunena kuti ndi uthenga wapadera wa imfa umene ukubwera moyo mwathu. Choncho chifukwa kuti tikulandira uthenga umenewu, ife tizikhala okonzeka nthawi zonse. Koma pamene timaona kunena kuti munthu ati amadwala koma wachira, zimene akuchita kunena kuti amadwala aja ndi amene wawo. Mukamaona mkuyu ukuphukira, mmadziwa kuti chilimwe chayandikira. Nanga ndi zizindikiro zotani kuti nanenso ndikuyenera kuti ndizione? Zizindikiro zimenezi tingathe kumazionazo ngakalenso moyo wathu wabanja. Zizindikiro zimenezi tingathe kuzionazo ngakalenso in our political world. Tikadzaona mwina moyo wathu wabanja kunena kuti mwina ife m'banja mwathu tikulephera kukhalirana bwino, tidzadziwa kunena kuti mwina banja lathu likulowera wrong direction. Tidzakhale pansi nkuyamba kukambirana zokozanso banja lathulo. Tikadzaona chipani kunena kuti mwina achuluka ndi madama, achuluka ndi thamo, kusiyana mwina ndi kutumikira anthu ena, tidzadziwa kunena kuti mwina chipani chathu chikulowera kulakwika. Lero Ambuye Yesu akutipempha to lead the signs of the times. Tingathe kuona zizindikiro zosiyanasiyana zakutha kwa chipani chathu, tingathe kuona zizindikiro zosiyanasiyana zakutha kwa mayitanidwe athu, tingathe kuona zizindikiro zosiyanasiyana zakutha kwa banja lathu. Zizindikiro zimenezo zitithandize kunena kuti tsopano tikulowa mu chigawo cha mavuto, ndipo tiyambe kukoza mabanja athu, tiyambe kukoza mayitanidwe athu, tiyambe kukoza zipani zathu ndi mabungwe athu osiyanasiyana amene ife tili nawo. Kodi zizindikiro zimene ndimaziona moyo mwanga zimandithandiza kuti ndikoze moyo wanga? Kodi zizindikiro zimene ine ndimaziona moyo mwanga kodi zimandithandiza kuti ndikoze Chikhristu changa ndi zina zotero? Phunziro lomalizira ndilonena kuti the day of the Lord is inevitable. Tsiku lakubwera kwa Ambuye Yesu ndi tsiku lonena kuti zivuto zirani lidzabwera. Kodi kuti tikamakhala tisamakhale ngati kunena kuti sitidzafa ayi, koma tikhale tikuzindikira kunena kuti tonsefe tidzafa. Chifukwa chonena kuti tonsefe tidzafa, tizikhala moyo umene udzatiyenereze kuti tichipeze chipulumutso chimene tonsefe timachifuna ndi kuchiyembekeza. Amen.